Mamy jeszcze 4 minutki, ale może już ktoś tutaj się powoli będzie zjawiał. Jakby co, to dawajcie cynka, kto przybywa. Cześć, ty znowu dołączasz jako słuchający muzyki, czy tym razem praktykujący? Zamknę okno, bo widzę, słyszę, że jakieś dziwne dźwięki dochodzą. W tle sobie leci muzyka w wykonaniu Alasdaira Frasera i Natalie Haas. Polecam bardzo, mają sporo płyt wspólnych. Więc jak ktoś sobie tutaj oczekuje, to może sobie posłuchać, powczuwać się w muzykę już powoli. Jakby co, to live'y będą na pewno w listopadzie dostępne na YouTube. Więc jakbyś miał ochotę poza godzinami pracy sobie wrócić do tego, to polecam. O, jest Danusia z Darkiem, super! Dzień doberek, dzień doberek. Poczekamy minutkę, jak zwykle dla spóźnialskich. Jak tam się czujecie? Wszyscy zdrowi? Wszyscy. Czy oboje zdrowi jesteście? Pytam Danusi i Darka teraz. Idę sobie wody jeszcze nalać. No, tak więc słuchajcie, mamy znowu lockdowny, kurczę, no trzeba niestety wytrzymać ten dziwny czas. No, ale tym bardziej się cieszę, że jednak ktoś tutaj przybywa i tak jak mówiłam, live'y będą dostępne na YouTube, więc będzie można sobie tam zajrzeć, powtórzyć, albo jak ktoś nie mógł akurat w danej porze uczestniczyć, to sobie będzie mógł spokojnie nadrobić. O, to dobrze, to dobrze. No,
No, mi się udało też złapać wirusa, ale już jest w porządku. Już się naprawdę o wiele lepiej czuję. No, tak więc słuchajcie, będziemy sobie powoli zaczynać. Włączę muzykę i zrobimy sobie malutką rozgrzewkę, bo nie wiem jak tam Wasze ciała. Moje ostatnio mniej ćwiczyło, więc chyba jest dobrze je trochę rozruszać. I rozgrzewka jest zawsze pożądana. Tak więc słuchajcie, rozruszamy się ciuteńkę. Jeżeli chcecie, to możecie wstać. Ja zacznę sobie w siedzeniu. I pierwsze co, to chciałabym, żebyśmy, nie wiem, z minutkę, dwie po prostu posłuchali muzyki. Możecie się poruszać do rytmu, tak jak czujecie. Najlepiej jeszcze nie stukajcie, na razie tylko spokojnie rozruszajcie sobie różne części Waszego ciała. Możecie poobserwować, gdzie to ciało jest jakieś może pospinane, gdzie potrzebuje rozluźnienia, może trzeba trochę więcej, trochę je na przykład wytrząść co nieco, więc zróbcie dla siebie to, co potrzebujecie. I przy okazji wróćmy sobie rytmicznie do Jiga, przypomnijmy sobie, że jest on taki bardzo, bardzo kolisty w swoich właściwościach i liczymy go raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy, ti, ta, ta, tiki, ti, tak, tiki, ta. Jest dosyć szybki najczęściej. No, tak więc dajmy sobie chwilkę, a w pewnym momencie zacznę pewnie coś ględzić. Czekajcie, włączymy jakiegoś typowego jiga. No, a w pewnym momencie dam Wam parę wskazówek, co chciałabym, żebyśmy zrobili. Jeżeli jest muzyka za głośno albo za cicho, to dajcie mi znać w komentarzach. Tak więc tak jak mówiłam, dajcie sobie chwilkę na posłuchanie muzyki, na poruszanie ciałem tak jak czujecie. Może potrzebujecie parę głębszych oddechów. Może chcecie sobie powystukiwać rytm, żeby go lepiej poczuć. Możecie powystukiwać go na każdej części Waszego ciała. Zziębnięte stopy na przykład, bo jest Wam chłodno, to też polecam je troszkę rozruszać, postukiwać. Rozruszamy troszkę głowę. Bardzo delikatnie w jedną stronę, patrzymy i w drugą. I możecie sobie zrobić własną prędkość. Ostatnie 2 razy. I podobnie, ale głowa idzie na ramię. Kładziemy sobie ucho w kierunku ramienia. Nie musimy dotknąć oczywiście. Ok, wróćcie do centrum. Wyobraźcie sobie, że taki mały sznureczek wyciąga nas w górę. Tak jakbyście chcieli jeszcze wydłużyć Wasz kark, cały w sumie kręgosłup, poczucie, że robi się coraz dłuższy. I postarajcie się, żeby to też nie było sztywne. Tylko jakbyście chcieli, jakby Wasz kręgosłup był takim bawiącym się wodorostem. Ok, powoli sobie będziemy wstawać. Stańcie sobie na szerokość bioder i opuszczamy ciężar ciała w podłogę.
Ok, pamiętajcie, żeby miednicę, trochę będzie nie widać, ale trudno, żeby miednica nie była ani przechylona w jedną stronę za bardzo, ani w drugą, ani do przodu, ani do tyłu, tylko szukajcie takiego centralnego położenia i delikatnie opuszczajcie ciężar ciała, tak żeby wasze kolana po prostu się zginały i delikatnie prostowały. Ramiona, których nie widać tu, są też w miarę rozluźnione, ale brzuch jest za to aktywny i podtrzymuje was ładnie. Jak chcecie, możecie troszeczkę wejść na śródstopie, podnieść pięty i sobie troszkę pobalansować. Można zostać też na ziemi. Ok, stopniowo wyciszamy ten ruch. Ok, i przejdźmy sobie na jedną stronę. Czekajcie, włączę jeszcze raz. Ok, przejdźmy sobie na jedną stronę. Postarajcie się w miarę stabilnie stać na jednej nodze. I możecie sobie zrobić coś takiego. Ruch w jedną stronę biodra, ruch w drugą. Czyli tak jakbyście chcieli otwierać i zamykać na zmianę. Jakbyście chcieli kolanem narysować ósemkę. Ok, ćwiczymy sobie równowagę i jednocześnie rozruszamy nasze stawy biodrowe. Bardzo płynnie. I uwaga, zmienimy sobie nogę. Stańcie sobie najpierw stabilnie. Wzmocnijcie brzuch. I jedziemy sobie. Rysujemy ósemkę kolanem i przez to nasz staw biodrowy się zamyka i otwiera. Jeszcze parę razy. Ok. I na koniec pochodzimy sobie w miejscu, żeby porozciągać stopy. Jakbyśmy chcieli wypchnąć przód stopy do przodu. Może troszkę szybciej. Ok. I parę kółeczek jeszcze z stopami. Skręćmy staw skokowy. I zmieniamy stronę. A raczej kierunek kręcenia. Rozluźnijcie staw skokowy i zróbmy to samo drugą nogą. I zmieniamy stronę kręcenia. I rozluźniamy staw skokowy. Ok. Dobra. To możemy ubrać buciory. Jeżeli ktoś ubiera, jeżeli zostajecie w skarpetkach, to też ok. Ja sobie biorę, żeby mnie było lepiej słychać. I zaczniemy sobie, słuchajcie, od powtórki szaflowania różnego rodzaju. Będziemy sobie robić szafle najpierw samym przodem stopy, później popróbujemy szafel z piętą również. Tak więc powoli sobie będziemy przypominać. Ja może zestawię tego kompa, zaraz zobaczmy. A, będzie dobrze widać. Ok. No to dobra, to słuchajcie, na początek przypomnę, co to jest shuffle. Shuffle to jest taki ruch, gdzie mamy dwa dźwięki. Do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. I na razie sobie robimy te dźwięki tylko śródstopie. Ok? Żeby nie robić tylko na jednej nodze, pomiędzy wstawiamy sobie po prostu krok. I zaczniemy sobie właśnie od krok, czyli mamy krok, shuffle, krok, shuffle. I na razie tylko to. Tak? Stopy bardzo luźno wychodzą sobie do przodu i wracają. Możecie sobie stawać na całych stopach,
możecie być delikatnie na stopiu, jak Wam jest wygodniej. Możecie też próbować obie wersje, albo raz na jakiś czas zmieniać, ok? Więc step, shuffle, step, shuffle. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I kroczek się wpasowuje idealnie w rytm jiga. Ok, i żeby tak nie robić na suchara, to zróbmy parę razy do muzyki. Więc odpalam tutaj coś nam. Wiecie? Spróbujmy do tej prędkości. Jeżeli będzie za szybko, możecie mi zasugerować. Jeżeli co jakiś czas chcecie zrobić małą pauzę, to oczywiście jak najbardziej. Step shuffle, step shuffle. Poczujcie, że Wasza cała noga jest w miarę rozluźniona. Można sobie robić dużo pauz, albo płynnie przez cały czas szaflować. Ok. I teraz słuchajcie. Pokażę Wam, w jaki sposób właśnie można co jakiś czas się zatrzymać. Ok? Będziemy sobie robić 3 szafle i coś. Ok? I najpierw będzie to po prostu wejście, znaczy dźwięk obcasem. Ok? Czyli robię sobie step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Stanę tyłem, bo tyło będzie lepiej widać. I robimy sobie coś takiego jeszcze raz. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Ok? I ostatnia rzecz to jest po prostu dźwięk obcasem. Polecam być delikatnie na zgiętych kolanach, wtedy jest łatwiej go wykonać. Już jeszcze raz. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Możecie od razu zrobić na drugą stronę. Mamy wolną prawą nogę tym razem. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Zróbmy sobie dużo razy pod rząd. Raz jedna noga, raz druga. Czyli lewa, heel, prawa. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle. I parę razy jeszcze. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle. Zrobię jeszcze raz przodem, tym razem ciuteńkę szybciej. Starajcie się, żeby ten heel nie był jakimś osobnym dźwiękiem, tylko żeby on wynikał z tego, co zrobiliście przed chwilą. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel. Okay? Jakbyście chcieli połączyć step, shuffle z heelem. Raz, dwa, trzy, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I ciut szybciej. Więc w ten sposób możecie sobie zrobić zatrzymanie po jakiejś sekwencji szafli. Jeżeli chcecie, to może być po 3, może być po 5, może być po 1. Step, shuffle, heel, step, shuffle, heel na przykład.
O, w sumie możemy spróbować, zobaczcie. Robiliśmy sobie 3 szafle. Mieliśmy czas, żeby się zastanowić. A teraz zróbcie to samo. Robię tylko step, shuffle, heel, step, shuffle, heel, step, shuffle, heel, step, shuffle, heel. Ok, więc pojedynczy shuffle. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Możemy po 2. Wtedy będziemy ciągle na tej samej nodze. Ok? Więc słuchajcie, zachęcam Was, żebyśmy sobie zrobili teraz z muzyką i jak zwykle pobawcie się tymi możliwościami. Możecie zacząć od trójek i przez cały czas poćwiczyć do muzyki same trójki, albo na przykład same jedynki, jak Wam jest wygodniej, a później możecie to troszeczkę pomiksować. Więc uwaga, ja na początku będę robić same trójki, żeby w razie czego było łatwiej. No dobra. Zrobimy ciut wolniejszą muzykę na początek. Dobra. Uwaga. 5, 6, 7, 8, step shuffle, step shuffle, step shuffle, step shuffle, step shuffle, step shuffle, heel, step shuffle, step shuffle, step shuffle, heel, step shuffle, step shuffle, step shuffle, heel. Przerzucam się na pojedyncze. Step shuffle, heel, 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 step. I trójki znowu. Wyczekajcie pauzę po healu. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I robię jedynki jeszcze raz. Step shuffle, heel, step shuffle, heel, step shuffle, heel, step shuffle, heel, step shuffle, heel i step shuffle, heel. Ok, i to samo troszkę szybciej. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, heel, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, jedziemy. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, heel. Rozluźniamy jeszcze trochę bardziej wasze nogi. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, heel. I jak ktoś chce, pojedyncze step shuffle, heel, step shuffle, heel. Ktoś tu dołączył. Ok, daję Wam chwilkę, możecie się pobawić i na przykład połączyć sobie trójkę z 2 jedynkami. Albo jak tam chcecie. Jeszcze chwilę została muzyka. Zobaczę, co tutaj się w komentarzach. O, Marta pisze, dwójki do muzyki. No, to jest ciekawy motyw. No to uwaga, próbujemy dwójki do muzyki, jeżeli ktoś ma ochotę. Zazwyczaj jak robimy dwójki, to na końcu frazy nam często coś brakuje. Bo wynika to z praw matematyki,
że dwójki są parzyste, a dżik jest trochę mniej parzysty. Generalnie nie będę teraz tego rozliczać dokładnie, ale sami możecie sobie popróbować. Jak będziecie zapętać trójki z jedynkami i gdzieś nagle dwójki, to czasem się właśnie może zdarzyć, że macie takie przeczucie, znaczy takie uczucie, że kurczę, nie mogę domknąć frazy. Więc trzeba sobie trochę pokombinować, jak to zrobić. Ok, to włączę jeszcze raz muzykę i ostatnia runda. I właśnie tak, jeżeli ktoś ma ochotę, to polecam dwójeczkę też gdzieś tam wsadzić, podwójnego szafla i zobaczyć, co z tego będzie wynikać. Ok, dobra, to do tej samej muzy myślę, bo ona ma takie w miarę sensowne tempo do ćwiczenia. Okidoki. Wysłać mi filmiki oczywiście, to bardzo zachęcam. Ok, no to słuchajcie, to mamy jeden sposób, O właśnie, no właśnie, chcę zrobić pauzę mimo folii. No, dokładnie. Mówię, no to można sobie oczywiście ładnie, nie wiem, rozliczyć, rozpisać, rozrysować, żeby sobie bardziej uświadomić rytmicznie, jak te dwójki tam włażą w sumie. Ale czasem na początku wystarczy po prostu posłuchać. Więc dla rozkminiaczy polecam rozrysować, a myślę, że słuchanie dużo nam potrafi uzmysłowić, tak czy siak, jakby czujemy, kiedy się zbliża ta końcówka frazy i kurczę, co by tutaj lepiej pasowało, czy raczej pojedynczy szafel, czy podwójny, czy potrójny. Więc też to wyczucie będziecie łapać. Dobra, to słuchajcie, ten rodzaj zmiany pomiędzy szaflami jest fajny ze względu na to, że jak robimy nieparzystą liczbę szafli, to raz nam wychodzi na jedną nogę, raz na drugą. Ok? A teraz zrobimy sobie taki motyw, że zamiast hila, który nam wypadał, jakby dźwięk był tą samą nogą, którą staliśmy na ziemi, teraz będziemy zmieniać ciężar ciała na koniec. Czyli patrzcie, co się wydarzy. Robię step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle i opadam na nogę, która zrobiła shuffle. Gdzie opadniecie, to jest już wasza sprawa. Możecie opaść tu, możecie opaść z przodu na przykład. To już jest kwestia stylistyki. Ale sobie poćwiczmy może parę razy, żeby jakby zrozumieć różnicę pomiędzy tym pierwszym a drugim. Więc na razie robię tylko długi step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, over. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle. I jak pewnie zauważyliście, przez cały czas na tą samą nogę jadę. Czyli zaczynam od lewej, step i opadam na prawo. Tak? Więc, żeby poćwiczyć drugą nogę też, zróbmy od prawej tym razem. Robię step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle. Tak? Obojętnie gdzie to zrobicie, w którą stronę. Pamiętajcie, żeby ciężar ciała całkowicie przenieść na tą drugą stronę, na drugą nogę. Ok? No i teraz oczywiście też można to robić pojedynczo. Step, shuffle, tam, step, shuffle, tam. Jakby ciągle wpadać na tą samą nogę.
To jest czasem nawet fajne. Jeżeli zrobimy 2 szafle, to będziemy zmieniać nogi. Tak więc zobaczcie, jakie śmieszne niuanse tutaj się pojawiają, nie? Tak czy siak, chciałabym podkreślić różnicę. Pierwszy sposób był jakby zostaniem na tej samej stronie ciężarem ciała, czyli step shuffle, step shuffle, step shuffle. Jestem na tej nodze, na lewej w tym momencie mojej i robię heel i zmieniam sobie. Natomiast nasz drugi sposób, przenoszę ciężar na drugą nogę. Ok? I teraz słuchajcie, żeby sobie trochę to poćwiczyć, zróbmy taką sekwencję. Robię raz, 2, 3, raz, 2, 3, Dobra, zrobimy najpierw drugie zejście, a później pierwsze, czyli najpierw z przeniesieniem ciężaru, a później bez przeniesienia, czyli heel. Zobaczcie, wstanę sobie tyłem, robię step shuffle, step shuffle, step shuffle, przenieść, step shuffle, step shuffle, step shuffle i zostań. I teraz będę mogła zrobić na drugą nogę. Step shuffle, step shuffle, step shuffle, przenieść, step shuffle, step shuffle, step shuffle i zostań. I sobie zapętlmy to i zróbmy parę razy, żeby się każdy w tym dobrze poczuł. 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, raz, 2, 3, raz, 2, 3, przenieść, raz, 2, 3, raz, 2, 3, 3, zostań. Przenieść, zostań. Jeszcze raz. I na drugą nogę. Step shuffle, step shuffle, step shuffle. Ok. Więc to jest coś, co mówię, no trochę trzeba poćwiczyć, przyzwyczaić. Jezu, Magdalena Pochrząszcz tutaj się melduje. Czy to oznacza, że tańczy z nami troszkę? Zobaczymy zaraz. Ok, to słuchajcie, odpalam trochę jeszcze na chwilkę muzę. Pobawmy się tym wzorem. Jeżeli ktoś już stwierdza, że dobra, kumam to niech sobie kombinuje po swojemu i może znowu pojedyncze szafle zamiast potrójnych robi, albo dwójeczki. Brzmi to trochę dziwnie, ale dwójeczki też można robić. Albo zapętla jak najwięcej szafli i nagle decyduje i robi jakieś zakończenie. Ja na razie się trzymam trójek, a na koniec trochę pokombinuję też. O, to uwaga. Stanę tyłem na początek. 5, 6, 7.
chwilowo piję czekoladę. Pięknie. Pięknie, Madzia. Nie, ale super, fajnie, że z nami jesteś. Ojejka. Super. No dobra, to pozdrawiamy Cię serdecznie, pozdrawiamy Twoją czekoladę i wszyscy czujemy tą energię, która płynie do nas z czekoladowych substancji różnych. No dobra. Coś chciałam jeszcze powiedzieć. I w naszym szaflowaniu jest jeszcze jeden myk, który chyba ostatnio Darek wykombinował. Niechcący albo chcący. Zobaczcie, jak robimy ten motyw z heelem, to później jak nasza noga wraca i robi step, to możemy zrobić taki dodatkowy brush po drodze. Czyli będzie to wyglądać w ten sposób. Step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel i step, shuffle, step, shuffle, step, shuffle, heel i step, shuffle. Więc możemy sobie zagęścić rytm. I teraz nie musicie tego traktować jako wow, jakiś nie wiadomo jaki trik, tylko to często wychodzi samo. Możliwe, że się już nawet wydarzyło dzisiaj, że po prostu zabieracie tą nogę i po drodze, o kurczę, niechcący jeden dźwięk, nie? Tak więc później na przykład jak mamy jedynki, które są dosyć oszczędne, jeżeli chodzi o ilość dźwięków, możemy sobie dać. Ok? Więc no, pamiętajcie, że zawsze jest możliwość zrobienia jakiegokolwiek dodatkowego dźwięku, jak już tylko zaczynacie się przy czymś nudzić. Dobra, ale bez sensu jest ten ekran. Obcina mi głowę zawsze. Ok, więc tak, to był motyw szaflowania. Oczywiście jeden z miliona. Chciałabym wrócić jeszcze do tak zwanych gallop steps. Ok? I myślę, że od razu możemy zrobić tak, że włączę jakiś tune, może jakiegoś Martina Hayesa tym razem, bo wcześniej było coś innego. Nie, było coś innego, to fakt. I przypomnimy sobie gallop steps, czyli step, heel, step. Czyli robimy też 3 dźwięki, wiecie? Ale po kolei co tam się wydarza? Step, heel, step. I w kółko możemy się ładnie zapętlić. Ok, a później zmienić sobie na drugą nogę. Jak zrobić zmianę? Możecie sobie po prostu wejść na tą stronę. Czekajcie. O właśnie, zatrzymać się. I później zrobić drugą stronę. Step, heel, step, heel, step, step, heel, step, step. Step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step. Ale możecie robić tego więcej. Ok? Więc wróćmy do tego patternu, rozruszajmy go i później połączymy jeden z drugim. Ok. Czekajcie. Czy tak powoli podkręcam to tempo jednak. Okej, no dobra, popróbujmy. To jest coś, co znamy raczej już, przynajmniej z tego, co widzę, jakie osoby tu są. Uwaga. Step, pam, pa, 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 pa. Step.
mieliśmy step, heel, step, step, bang, step, heel, step, step, bang. No, do tego używaliśmy naszych gallop steps. Co chciałabym dzisiaj zrobić, to połączyć gallop steps z shufflem. I teraz myślę, że łatwiej jest to zrobić, jeżeli robimy też shuffle przez obcas. Ok? Więc robiliśmy sobie przez cały czas tu. I też możemy przy tym zostać, ale mi osobiście w tej akurat kombinacji jest o wiele łatwiej, jeżeli ten shuffle wychodzi od obcasa. Sami zaraz zobaczycie. Okay? Wydaje mi się, że to już mogliśmy zrobić, ale może tak dosyć szybko. Więc co chcę zrobić, to taka kombinacja, gdzie przez cały czas robię jeden krok galopu i jeden shuffle. Czyli zaczynam sobie, powiedzmy, od lewej nogi, robię step, heel, step, to jest mój pierwszy galop, po czym step, shuffle. Mam 6 dźwięków razem, ok? Po czym ta noga jest oczywiście przygotowana. Moja drukarka nagle się ożywiła. Do widzenia. Dobra, i w drugą stronę będzie to samo. Step, heel, step, step, shuffle. Ok, zrobię teraz wolno. Step, heel, step, step, shuffle. Step, heel, step, step, shuffle. Pomiędzy nie ma żadnej pauzy, więc nie zatrzymuję się teraz i jadę przez cały czas ciurkiem. Step, heel, step, step, shuffle, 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 step, heel, step, step, shuffle. Jeżeli się uprę, to mogę robić shuffle tylko przednią częścią buta. Też jest ok. Mi jest osobiście jakoś tak, po pierwsze łatwiej, po drugie bardziej ten krok ma wtedy taką jedną jakość, ok? Czyli jakby przez cały czas jest podobny typ uderzenia, a nie raz taki, raz delikatniejszy. Ale to jest też kwestia waszego wyboru później, nie? Zróbmy parę razy jeszcze raz. Czyli galopik i shuffle, galopik i shuffle. 5, 6, 7, 8. Step, heel, step, step, shuffle. Step, heel, step, step, shuffle. I tu się mega trzeba po prostu zapętlić. Wszystkie te dźwięki były ze sobą powiązane. Tak. Możecie się delikatnie przesuwać, możecie pozostać w miejscu. Według mnie tutaj w tej kombinacji najważniejsze jest zrozumienie, gdzie jest mój ciężar ciała. W sumie jak w 99% najważniejsze jest to dla mnie. Ok, więc jak robię galop, ten ciężar się przenosi, jak robię shuffle, zostaje na tej samej stronie i później przechodzę na drugą nogę, nie? Zrobię jeszcze raz, ciut wolniej, bez muzyki. 5, 6, 7, 8, step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, shuffle. Stopniowo przyspieszam. Step, heel, step, step, shuffle, step, heel, step, step, shuffle,
fajnie odwzorowuje właśnie jigowy flow. To uwaga, która jest 18:40. Dobra. Odpalam music. Zobaczmy, jak to nam pójdzie do muzyki. Zrobię najpierw wolniejszą, a później do szybszej. Nie wiem, czy to jest... Dobra, zróbmy chwilę do tej, żeby była pewna, że na pewno wszyscy to ogarną. 7 i step here, step, step, shuffle. Step here, step, step, shuffle. Pa, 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 pa. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, dwa. Step here, step, step, shuffle. Step here, step, step, shuffle. Step here, step, step, shuffle. Możesz sobie użyć sekwencję galopu do 3 i shuffle na koniec. Shuffle jest takim kroczkiem, który nam pozwala zawrócić. Step here, step, step here, step, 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 shuffle. Step here, step, step here, step, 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 shuffle. Dobra. Zobaczmy, jak będzie szło do do szybszej muzyki. Czekajcie. Zobaczcie, czy to się tu wydarzyło. Okej, spoko. No, na pewno, Marta, robiliśmy tę sekwencję. A czasem mam wrażenie, że coś na przykład rzucam na koniec zajęć i to niekoniecznie jest zapamiętane. Więc uwaga. Jedziemy. Weszłam w trójeczki, czyli 3 galopy. A teraz połączmy sobie trochę. A czekajcie, bo teraz się zamienił, nasz dżig się zamienił w reela. Okej, więc włączam jeszcze raz i proponuję taki wzórek, taki, który powinniśmy znać. 3, 3, 1, 1, 3. Czyli robię 3, 2 razy trójkę, 2 razy trójkę, trójka, trójka. Jezu, to jest trudne. Trójka, trójka, później jedynka, jedynka i później na koniec trójka. Ok? Jeżeli ktoś stwierdza, nie, dobra, zrobię po swojemu, to też jest ok. Dobra? Po prostu postarajcie się połączyć trójki z jedynkami w jakikolwiek sposób, żeby nauczyć się trochę płynnie nimi zarządzać. Ok. Startywam tym razem. I zaczynam od trójeczki. 5, 6, 7 i...
znowu się ryb włączył. Dobra, ostatni raz. No i oczywiście dwójkami też możemy operować, jakby co. Sobie poczuć, jaka jest różnica i może zrobić to, co robiliśmy na początku, czyli nasze zatrzymania różnego typu. Nie? Tak więc jeny. Tego jest zawsze tak dużo. W sensie tak dużo różnych rzeczy rodzi się z jednej małej. Tak więc jeżeli rzucam Wam za dużo rzeczy naraz, to dawajcie znaka, ale myślę, że one sobie stopniowo wszystkie przyjdą. Nie musicie od razu oczywiście każdej małej zmiany, którą ja gdzieś tam sugeruję, w Wasz taniec wsadzać. Że czujecie, że to nie jest jeszcze ten moment. Okej, no ale właśnie to, co chciałam zwrócić uwagę, że te wszystkie ćwiczenia, które robiliśmy na początku, gdzie robiliśmy szafle od przedniej części stopy tylko, możecie sobie też poćwiczyć, używając tego drugiego rodzaju szafli, jak macie ochotę, od obcasów. Dobra, mamy 10 minut. To taka jest dziwny czas, bo w sumie miałam taki jeden kroczek z Wami zrobić i teraz się zastanawiam, czy go robić. Dajcie mi 30 sekund na przemyślenie tego kroku. No dobra, to słuchajcie. Kroczek generalnie składa się z tego, co zrobiliśmy przed chwilą i końcówka ma inną. Rytmicznie. Tak na dobrą sprawę. No zobaczcie. Pierwsza część kroku to będzie nasz galop. Z szaflami. W obie strony. Trójeczka i trójeczka. Zróbmy razem. 5, 6, 7 i step shuffle, step heel, step, step heel, step, step heel, step, step shuffle i drugą stronę. Ok? Mamy 2. Po czym robimy jeden pojedynczy. Step galop, step shuffle. Po czym od nogi, którą mamy u góry, robimy krok, krok. To będzie taka pauza, takie przygotowanie się do tego, co za chwilę nastąpi. Tak, czyli step, step, heel, step, step, shuffle, krok, krok. Coś takiego chcemy zrobić. Uwaga, zróbmy tylko tą część. Step, heel, step, step, shuffle, krok i krok. Idźmy tyłem. Step, heel, step, step, shuffle, krok, krok. 5, 6, 7 i step, heel, step, step, shuffle, krok, krok. Ok? Czyli łącząc ten, co mieliśmy na początku, mam 3-3, pojedynczy, krok, krok. Czyli raz, 2, 3, shuffle, raz, 2, 3, shuffle, raz, shuffle, krok, krok. Zróbmy jeszcze raz. 5, 6, 7 i step, shuffle, stop, tak. Step, heel, step, step, heel, step, step, heel, step, step, shuffle, pojedynczy, krok. I później, co sobie dodamy, to będzie taka śmieszna końcówka.
czyli kroczki wszystkie znacie. Ja go lubię robić tak trochę na boki. Można sobie jakby... on napędza do tego, żeby właśnie obracać biodra, nie wiem, u mnie wciera przynajmniej. I teraz co ja tam robię? Robię sobie step, shuffle, jakiekolwiek chcecie, step, step. Ważne jest, żeby na koniec opaść wyraźnie ciężarem ciała. Więc ten pierwszy step, który zrobiłam, jest taki trochę i spadam wyraźnie. Step, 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 step. Tu się troszkę podpieram i wyraźnie spadam na koniec. Czyli uwaga, zrobię to tyłem, może lepiej. Robię jeszcze raz. Jest step, shuffle, step, step. I wyraźnie ciężar ciała schodzi na koniec. Później z drugą stronę to samo. Step, shuffle, step, step. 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 Ok? Jest taki trochę motyw, jakbym od pierwszego kroczku rosła, rosła, rosła i opadam. Jakbym tak... Ok? Robię teraz przodem. Step, shuffle i cęć. Step, shuffle i step, shuffle i step, shuffle, step, step. Step, shuffle, step, step. Wyraźnie zmieniam stronę. Tak, jak przyspieszę, on ma fajny rytm. Ok? Więc to jest nasza ostatnia część. Pokażę Wam całość i też możecie chwilkę sobie posłuchać, jak brzmi całość tego kroku. Ta końcówka jakby trochę łamie rytm. Mam sobie 5, 6, 2, 3, 7, 2, 3, 8, 5, 6, 7 i tak. O Boże, znowu się wybiłam z jiga. Rapapa, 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 rapapa. 5 i 6 i 7, 8. Step. Shuffle. Pojedynczy. Ok, więc jest taki troszeczkę pokręcony rytmicznie. Na początku jest bardzo, bardzo równo, wszystkie dźwięki wykonujemy i później gdzieś tam coś wyrzucamy, są pewne pauzy. Więc uwaga, uwaga, spróbujemy zrobić razem. Na następnych zajęciach możliwe, że możemy sobie w sumie do tego jeszcze wrócić, żeby to utrwalić. Uwaga. Jadę sobie 3, pojedynczy, krok, krok i końcowa taka, taka, ta, taka, taka, ta. 5, 6, 7, 8. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, step, shuffle. Pojedynczy, krok, krok i shuffle, i shuffle. Ok? I teraz jest taka sytuacja, że możemy odbić na drugą stronę. Ok? Robię sobie od prawej nogi step, 7 i step, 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 shuffle, step, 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 shuffle, step, step, shuffle, bam, step, shuffle, bam, bam, step, shuffle, bam. Zrobię jeszcze raz, tym razem w dwie strony bez pauzy. 5, 6, 7. Ok.
to jest nasz nowy kroczek, powiedzmy nowy kroczek, tak jak jest w Shanus, każdy element można oczywiście porozkręcać i skręcić na nowo z czymś innym, do czego zachęcam, ale warto też potańczyć sobie pewne sekwencje, które są stałe, żeby mieć takie swoje dłuższe sekwencje, które już naprawdę w ciele zostają i jak już naprawdę nie mamy pomysłu, to można je wykorzystać, albo takie punkty wyjścia, nie? No dobra, zrobię do muzyki i zadam zadanie domowe. Czekajcie. Wrócimy sobie do Martina Hayesa. Kurczę, nie, on jest szybki. Zróbmy wolniej. To jest minimalnie wolniejsze. Uwaga, pokazuję. Możecie tańczyć ze mną. Możecie dać cynka, jak to... O, Marta jeszcze fajny komentarz robić. Jak czytam Wasze komentarze, które dotyczą tego, co mówiłam wcześniej, a wcześniej ich nie sprawdziłam, to później jest taka chwila zastanowienia, o co chodzi w sumie z tą odpowiedzią. Ok, słuchajcie, Zad dom. O, czekajcie. Zad dom pod hasłem wyrzucanie dźwięków. Więc chciałabym, żebyście sobie wzięli na przykład ten kroczek, albo chociażby jego część i tańczyli go non-stop, non-stop, non-stop i próbowali co jakiś czas wyrzucić jakieś dźwięki. Tak, bo akurat te kroczki, ten kroczek, który robiliśmy, jest w miarę zagęszczony i spokojnie słuchając muzyki możemy się jakby spróbować bardziej dostosować do tej muzyki, w której nie zawsze wszystkie dźwięki są takie nawalone przy sobie. Więc zachęcam do tego, żeby właśnie podczas ćwiczenia, jak już będziecie mieli opanowaną daną sekwencję, spróbować pobawić się w ten sposób, że wyrzucam dźwięki pomiędzy. O co chodzi? Na przykład, jeżeli robię ten nasz krok numer 1, który wygląda tak, że wszystkie dźwięki jiga tam są pokryte. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. O, to może być nawet Wasza bazowa sekwencja. To jak on może wyglądać z wyrzuceniem dźwięków? Robię. Tak, wyrzuciłam prawie wszystko, co się dało. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Czyli wyrzuciłam szaflę i wyrzuciłam heala. Mogę to robić niekoniecznie tak, że od razu wszystkie naraz, tylko z niektórych tylko momentów, ok? I co się wtedy wydarza? Nasz rytm staje się coraz bardziej ciekawy, ok? Nie jest ani przez cały czas bardzo oszczędny i pusty, nie jest przez cały czas nawalony milionem dźwięków, ale się różnicuje. Ok? Więc mam nadzieję, że rozumiecie, o co chodzi. Jeżeli macie wątpliwości, to napiszcie w komentarzach jeszcze pytania Wasze.
albo możecie napisać później do mnie maila. I co, ja zachęcam, żeby wysłać później do mnie filmiki z tym, jak robicie te rzeczy. Ok? Byłoby super. Dla mnie jest to zawsze bardzo ożywcze, jak nie muszę patrzeć tylko na siebie w tym kąpie i widzę, że coś tam się dzieje za szklanym ekranem również. No, tak więc słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za dzisiejszą godzinkę spotkania. Plan jest taki, żeby w środy robić zajęcia tapowe, więc jakby ktoś miał ochotę na tap dance, to też zapraszam. Natomiast w piątki planuję robić Irish współczesny i będziemy na pewno zaczynać od softu, od takich podstawowych rzeczy, podstawowych technik. Natomiast druga część zajęć chciałabym, żeby była stepowa i taka bardziej zaawansowana. Zobaczymy, kto będzie się w sumie pojawiać i jak to nam będzie się toczyć. I tyle. Jakbyście mieli jakieś wskazówki albo sugestie, to dawajcie znaka. No, to do zobaczenia za tydzień, albo nawet szybciej, albo może w moim mailu. Pamiętajcie, że mój mail chwilowo nie działa etnobalansowy i trzeba pisać na inny, info jest na Facebooku. No, to dziękuję Wam bardzo, życzę miłego wieczorku i życzę dużo zdrowia wszystkim. Pa, pa!